Nyob zoo na, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv los rau pem zos no na. Kuv los ces coj cov niag kwv thiab niag tij laug thiab peb tuaj kaw ntoo ua thaj neeb rau kuv niam na yom. Kuv niam yeej txawj neeb lawm thiab tab sis nim no peb ua thaj rau kuv niam ces ua tau ntau xyoo no ces kuv niam nws thaj los zoo li nws me ntsis puas thiab na yom. Ces peb yuav hloov dua ua thaj tshiab no, peb yuav kaw dua ntoo ua dua lub tshiab rau kuv niam na. Ces peb puag thaum ub mas yog kuv thiab kuv txiv thiab kuv ib niag yawm yij thiab niag txiv ntxawm thiab peb tuaj. Ces kuv niam nyuam qhuav pib txawj neeb kiag ntawd xwb ces peb tuaj nrhiav ces peb nrhiav laib tsob no na. Tsob no yog ntoo neeb na. Thaum ntawd mas nws tsis tau loj npaum no na. Nws loj ib yam li tus ceg nruab nrab no, tus ceg yag yag nruab nrab loj no. Nws tseem loj ib yam tus ceg no xwb ces kuv yog tus tuaj tho na. Ces tseem pib thaj me xwb ces kuv txiv thiab kuv peb tuaj tho ces kuv cia uas rho lub cav na, rho lub cav tshum kiag hauv plawv no thiab kuv ncav los kuv cia tshum kiag saum no. Thaum ntawd thaj me mas tseem yuav ib daig ne, ib daig xwb ces muab uas tshum kiag tus npas cav ntawd dhau plaws sab tom, ces tshum kiag nram hauv no tus npas dhau plaws sab tom, ces kaw kiag ob txoj kab, ib yam li kaw kiag ob txoj kab no nqis rau hauv yom, ces thau kiag daim ntsa hauv tawm na. Ces lwm hnub peb mam rov qab tuaj kaw dua no ces thaum ntawd ho txog 30 tiv tes tiv taw thiab no ces peb ho tsis tuaj kaw tsob niag no na. Peb ho tuaj kaw puag nram zos ho muaj ib tsob niag me me luaj twb tsis tshua luaj niag ceg pas tas saud. Ces peb ho tuaj kaw tsob ntawd yom. Peb ho tuaj kaw tsob niag uas puag nram zos lawm na ces nim no xyoo no ces lub niag thaj los kuj puas puas thiab, thaj los kuj qub thiab puas puas thiab ces kuv rov qab coj cov kwv lawv peb rov qab tuaj kaw tsob no na. Peb tuaj kaw tsob no no ces peb rov qab tuaj kaw tsob qub no ces kuv thiaj li, thaum ntawd kuv yog tus tuaj tho na, tuaj tho muab daim hauv tawm na. Tho muab daim hauv tawm ces kom lawv tuaj xwb los lawv tsis pom na, lawv tsis pom tsob ntoo no ces kuv thiaj li rov qab coj cov kwv thiab cov tij laug lawv tuaj. Rov qab coj tuaj txog ces tsob ntoo no lub qhov mas nyob no na. Xyov nej puas pom na, lub qhov ces kab no ntag, kab no ntag. Thaum ntawd peb kuj thawj thawj lub thaj kuv niam txawj neeb xwb ces peb kuj ua daim tsis loj heev thiab kuj ua tsis ua ntau daim na yom. Ces peb tho daim no nqa pais lawm. Ces hnub no peb rov qab tuaj ces tsob ntoo no uas nws npe hais tias nws khoob qhov na yom. Nws khoob qhov thiab nws qhuav nws laus dhau ces nws qhuav thiab. Nws laus heev ces nws loj heev na, tsob no ib puag tsis tag li na. Ho tsis tshua txaus ob puag tab sis ib puag tsis tag li lawm na tsob no. Ces lawv ua ib thaj teb tim no, thaj teb puab kiag tsob ntoo no thiab. Ces lawv hlawv thaj teb no ces kub ces tsob ntoo no tuag lawm. Ces peb tsis laib, tsob no tsis txaus lawm ces peb ho nrhiav qhov no rau pem ces peb ho pais pom ib tsob nyob rau pem thiab no yom. Ib tsob nyob rau pem ho me zog tsob no thiab. Peb ho muab ntov, muab ntov cov khoob plawv thiab. Pab yawg pais nrhiav puag tim, pab yawg qw qw puag tim tej muaj thiab tias. Tsawb! Pom tsob tim koj los. Tuaj saum kev saud tuaj los. Tsis muaj. Thaum ntawd peb nrhiav mas kuv tuaj tuaj pom tsob, tuaj tuaj pom tsob thiab na, muaj tuab ntws tab sis cov me zog me zog na. Ces nej pais nej tav kom tshwm lawm puag tom ua npuag thaiv teb na, ces kuv pais no rau puag saud. Ces kuv cia pab yawg pais nrhiav, rau tias tshuav lub tshuab no thiab yom, tshuav lub tshuab uas kaw ntoo thiab na, tshuav tshuab kaw ntoo thiab no ces nws ho hnyav hnyav thiab nws ho nqa nyuab nyuab thiab na yom. Kom lawv nqa lub tshuab no peb mus nrhiav no los lawv tias cia lawv mus nrhiav ces kuv nqa lub tshuab, kuv nyob tim tej no mloog, yog muaj lub no ces lawv hu ces kuv mam li pais xwb no yom. Ces lawv tseem pais nrhiav na. Yog tsob no zoo mas hu, peb ces kaw tib pliag xwb ces laib tag ces peb laib pais tsev na. Ua hoob nab los tsis tau tiav thiab na kuv. Tsob no na, tsob uas peb uas ntov na. Sab tawv mas luag hais tias tsov txaij nraud, neeg txaij hauv no los zoo no na cov phooj ywg na. Tsob ntoo no peb ntsia mas zoo nkauj tas zog, zoo nkauj xwb. Sab nraud ces yeej yog tawv qhwv zoo xwb. Ces peb hais tias, ub, tej no mas peb laib pais tsev sai lauj. Tsob nrad khoob thiab tsob nrad tsis zoo lawm los peb los nrwb yog twb pom tsob no ne yom. Peb mam tho tho xa chaw khiav thaum vau, thaum vau khiav no tod. Ces peb nrwb laib tsob no ces thiaj peb laib pais tsev sai lawm no yom. Ces peb thiaj muab ntov vau rau ntawm no. Ua cas thaum ntov tag vau nrov vag ua cas nyuam qhuav pib ntov kiag ces txawm sis vau na. Vau kiag ub tau sai los yog nws khoob plawv lawm. Khoob plawv lawm ces peb ho muab pas coj mus ua nrws na, muab pas coj mus nrws seb nws ho khoob ho deb na. Tsob ntoo no yeej loj tsawv thiab na, yeej ib puag kiag li thiab na tsob ntoo no. Nws kuj loj thiab siab tas zog tsob ntoo neeb no. Ces peb muab pas nrws kiag hauv teb tuaj no ua cas no zoo nkaus li tws kiag rau qhov no na yom. Tshum kiag tuaj zoo nkaus li tws kiag rau qhov no. Ces peb thiaj li muab qhov no txiav kiag na, muab txiav kiag na ua cas tu kiag cas khoob loj npaum no thiab. Tu kiag na cas khoob loj luaj thiab ne. Ces peb muab pas rov qab nrws kiag tus pas xyoob ntawm no na, pas xyoob no, pas xyoob ntev no. Rov qab muab nrws kiag qhov no na ua cas ti nkaus puag pem, ti nkaus puag pem no thiab no yom. Ces tsob ntoo no ua cas mus pem no rau nram no tsis yog ze thiab. Ntawm lub pob no nrws kiag tuaj ces muab ntsuas kiag ces ti nkaus no lawm. No rau nram no kuj yog thaj tsam li ntawm 3 mev tawm rau 4 mev, 4 mev kiag ntawd lawm. Ces ho tws rau qhov no ces peb xav tias tshuav vog me me no ces tej zaum tsis txaus, tsis txaus thiab nws me lawm ces tsis txaus. No ces peb thiaj li tsum mus nrhiav dua tshiab. Ces pab niag thiaj mus nrhiav lawm. Pab nrhiav ces kuv pas tsob pas taw kuv thaij thaij qhuas qhuas mas nyob puag nram ub nrad. Ces kuv thiaj nyob sab tim no tso pab niag mus seb puas muaj. Yog tsis muaj lub no ces peb xyov yuav ua cas thiab. Tsob no me me thiab xyov ua cas. Kuv nqa tshuab los kuv lam muab txiav soj, lam muab txiav seb nws ho zoo li cas na, tab sis ntshai tsam tais kaw thiab. Tais kaw ces kuv ib leeg thiab ces pab niag ho tsis pab kuv nyom thiab. Ces hnub no yog peb tuaj kaw ntoo, nrhiav ntoo kaw ua thaj neeb rau kuv niam na. Thiab kuv niam nkawd los ho pais nyob rau puag nram kuv niag kwv kho tsheb nrad na yom. Tab kuv niam ua thaj neeb mas tseem nyob rau pem zos na, nrog kuv niag kwv ntxawg nyob pem zos. Ces thib no peb yuav muab kuv niam nkawd mus nrog kuv niag kwv nyob puag nrad lawm ces rooj neeb no ces peb yuav kaw pais ua rau puag nram Laj Khaib ne, puag nram nroog na. Peb yuav kaw mus ua rau nrad lawm. Ces peb yuav nyaib kuv txiv nkawd cov thaj neeb mus rau puag nrad na. Ces nyob mloog seb pliag cov niag kwv cov tij laug lawv ho qw qhov twg seb puas muaj li cas, lawv twb qw puag tim tuaj tias tsis muaj li, kom kuv nce lawm puag saum roob taug kev lawm sab tid. Ces kuv yuav pais na. Lub hav zoov no loj tshaj plaws na, lub hav zoov no. Ntawm peb uas qhov khej ntawm no ces lub hav zoov no yog lub hav zoov uas loj tshaj plaws, qhov khej ze ntawm zos no. Ntoo loj thiab hav zoov loj thiab txias tshaj plaws na. Pab nej mus yos na, pab nej mus yos ces kuv tsis hnov pab nej hu li ces kuv ho twb rov qab los muab txiav ua yoj ua yav seb puas zoo na. Txiav no los yeej tsis zoo thiab na. Zoo yug muv na. Qhov mas loj nteev los yug muv mas ntshe muv tsis khiav kiag. Kuv twb muab txiav yav no. Puas tab ces peb tseem txiav yav pem no, peb tseem txiav yav no xwb. Kuv twb los muab qhov no txiav thiab. Muab txiav no kuj tseem khoob thiab. Yus thiaj tias kuv muab ntsuas rau kuv muab txiav kiag ntawm no na. Yog txhob khoob ces laib uas seb puas laib txij yav ntawm no. Los rau no kuv twb ntsuas qhov puas tas peb muab pas xyoob tshum tuaj kawg. Qhov yeej me zog thiab, tab sis nws yeej tseem lwj tuaj lawm li na. Ces tuaj txog qhov no ces qhov luaj no xwb thiab tab sis mas lwj na. No na. No ces ntshe nws lwj tuaj lawm ces ntshe tsis laib thiab. Nws tseem lwj ua qhov, tawm tej no nws tseem phom phom ne yom. Tseem lwj ua qhov no. Tog pem no kuv muab txiav los ne. Tseem lwj, tseem lwj lub qhov loj tsawv thiab lwj ntau tsawv thiab. Tig yav pem no tuaj na. Nqis ha. Tseem lwj qhov puag nrad thiab. Yog sab no txhob lwj ces sab no peb kaw tiav lauj. Tsob neeb no mas yiag kawg thiab, tab xiam qhov khoob plaws lwj tag. Kuv tias tsob no tseem zoo li no los yog kuv txiav pem, yog tias nws zoo no ces kaw yuav cov tawv kaw no, ces daim tawv laib ib daim, ces kaw qhov no ces no ces kuj laib ib daim thiab, ob daim, ob daim ces thooj pem no tau ob daim thiab ces tau plaub daim, rau daim mas thiaj txaus thiab no. Tab sis pab nej nrhiav puas laib, nrhiav tsis laib ces ntshe lwj los yeej kawg tau lam li tab sis mas qhov no nws nab me me na. Lwj loj dhau li. No nag nkaum ib nyuag dos. Laij thooj ntoo qhov no nkaus nkaus, muab lav ncaj ces xyov puas yuav laib li. Thooj no me me puab pem ntsis no los laib ib thooj thiab. Laib ib thooj thiab. Yog tsuas kawg li ob daig thiab. Kawg li ob daig thiab. Tsis zoo ces kav liam lauj. Peb pab neeg nrhiav pom laib nrhiav laib, ces haj yam zoo tsis laib ntshe yuav lam tuaj muab kaw kaw yuav ob sab, lub plawv lwj yog tsis yuav seb puas zoo. Zoo ces lam rov qab tuaj kaw, yog nrhiav tsis laib na. Pais kuv coj peb sawv daws pais puag saum seb pliag pab yawg qw qhov twg tuaj peb pais nrhiav puas laib na. Twb tsis nco qab thaij na. Kuv tseem los ntov ces kuv twb tsis nco qab thaij thiab. Kuv txiv mus nrog yawg kwv los nyob na. Tab tseem ntov ces tsis tau thaij tau kuv ntov. Ib thooj ces rau puag nram kaw puag no ib thooj, thooj kaw puag nram no, ntov tau puag nram thiab kaw laib tag. Peb mas qhov niag kaw tsis ntev, qhov niag nrhiav ntoo, tsis muaj ntoo nrhiav. Tus no coj mus ua rau tus nceb. Peb rau daim, no yog ob daim, nej tij laug kaw ob daim pais, ces tshuav ob daim no, ob daim no thiab tshuav niag nceb, lub niag paus hlub ntoo, lub neej tsam peb nrhiav tsis laib kaw dua tshiab. Niag nceb tshwm kab ib qho, tshwm kab ib qho no tsis aus niag nceb no. Yav no tseem tshuav txaus ib thooj thiab. Tshuav txaus ib thooj thiab. Nqa hlo ob daim. Pais. Tab sis mas ntshe khuam kuv lub kawm heev. Kuv ntsia. Ntse xij. Pais lauj. Ua nres ua nrees ua nrees ua nres. Kuv ev lub tshuab thiab tus nceb thiab nqa cov roj cov leej ev rau tav mas cog npua coj cuab. Tam no twb tsawg moos lawm. Ntxim hnyav kawg, peb kaw yog daim tej daim loj loj, tuab tuab thiab. Puag ta neb tseem kom ua peb nti thiab ntshe peb sab haj yam sab. Ntsia nej cov ntoo koj ces zoo nkaus tus ncej tseem me os. Kev ti mas cuag cuag cuag. Koj los tawm no na. Cov yog ho los qis zog hauv ho tsis los saum no. Los raws qhov tsis tshua fab. Yog paub tias qhov tsis tshua fab thiab muaj ntoo. Peb plaub me kwv tij xa txaus nkaus. Yog tias yog tsis laib tsob no peb lam xim cov nrad cov ntug na. Tsam no peb los txog Laj Khaib, los thau ntoo tas. No ces zoo no, 1 mev 5 los yog 1 mev 4, 1 mev 5 na, tsis muaj mev na. Tus nuav ces nam ncej na, nam ncej, kab tas li 10. Cov ntsa no ces nab dav ces li 30 thiab 20 tawm, no ces 30, tsis yog 30 los yeej tshuav tsis ntau thiab. Ib dos ces 20, no ces li 30 los yuav luag muaj 30 lawm. Lawm no ib yam thiab. Kuv mas ib dos no 20 tawm na kuv. Lawm ob daim, peb daim, plaub daim, tsib daim. Ub, cas tsib daim na. Rau daim sav cas tshuav tsis txheeb thiab. Tas lub peb xa tso tim kuv niag kwv tsev tim no ces peb yuav pais rau tim tus niam tsev thiab lawv ua dab tsi. Muab thib thiab no.